A ngah cang. Okay, okay lo. Si. Hello, miphun hawi dawt hna. Tuzan zong Lungmili Ministry min in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Ka hin tuzing tuzan caan thiang tiang Bawipa nih Jehovah Pathian nih damnak a kan pek i ka pa zong zing ni ceu deuh a phakter. Cu hnu ah kanmah lei zong hi damnak a kan pek i hika hin tonnak caan ṭha kan van nei ṭhan. Deuteronomy tiah kan rak theimi nawlpek ṭhannak te a fiang taktak in zahan ah ka pa nih biahmai ṭhi le dal khat in dal thum tiang kha liang taktak in a van kan chimh ṭhan i a nuam ngaimi cu kan rak cawn ṭhanmi kan rak cawn ciami Exodus chung i rak cawnpiaknak le number te hna milurelnak te hna te chuahlanhnak milurelnak te hna vialte kha a van funtom i hi nawlpek ṭhannak ah hin fiang taktak in a van dil ṭhanmi si tikah khan kanmah zong kha ai nolh kan rak timi kan rak fian lomi zong kha fiang taktak a kan chimmi cungah khan kan i lawm tuk. Tuzan zong Jehovah dawtnak lamhruainak thawngin hika hin peh ṭhan kan timi dal li in kan vun thawk lai i ka pa nih khan caan nih a kan zat zat tiang paoh kha Bawipa nih a kan zaangfah i internet wifi hna ṭhat ahcun caan nih a zat zat paoh kha van kan kalpi lai timi te kha hramthawk ah van langhter ka duh i biakam thar chung a si ṭung i a donghnak bik i biathlam timi biaphuan kha ka vun rel lai i 22 18 19 hi hi Moses chimmi le lamkaltu Johan chimmi ai khahnak te kha si i Biaphuan dal 20 le dal 20 le dal hnih cang 18 cang 19 tiang ka vun rel lai. Keimah Johan nih hi cauk chung i aa ṭialmi profet bia i profet bia a theimi paoh kha ralrinnak kan pek hna. Hi bia ah ahohmanh nih biadang a chap ahcun hi cauk chungah aa ṭialmi hremnak kha a dantatnak ah Pathian nih a chap lai. Cun hi cauk chung i aa ṭialmi profet bia kha a zeihmanh a hlawmi cu hi cauk chungah aa ṭialmi nunnak thingkung theitlai a co hnga ding le khua thiang chung i um venak a co hnga ding cu Pathian nih a lakpiak lai. Cathiang an relmi Bawipa nih thar in chuahnak piak piak ko seh. Hramthok thlacam ding ka Pa Jesuh min a sawm. Thla ka cam ta lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin a thar in na ṭhatnak na kan muhter i zum hmangin lamhlapi a ummi hna he na bia a hawikomhnak nei ṭhan kho ding i hmun le caan kan tinco caah hin kan i lawm tuk. Na bia a sining tein kan theih i Kan nunnak nih a cohlan i nangmah he leicung ah hin nunzia kan thiam khawhnak hnga ding caah tuzing zongah aw Thiang Thlarau nangmah nih lam na kan hruai, na kan bawmh, na kan umpi, na kan cawnpiak hi kan herh tuk caah kan hman laimi caan, kan nunnak zate hna hi thluachuahnak neitu na kut thianghlim chungah a thar i chanh bu tein thihnak tein tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ka pa. Si nangmah nih caan kan kalpi ko. Oh, tuzing zong hi a thar in kan van i tong ṭhan i. Nizan ah khan a caan kan van thlen deuh i zingka te ah kanmah le zingka te si. Nizan zing khat cu ka hmai zong kai phiah manh lo. Asinain Pathian bia ahcun a poi lo. Caan caan ahcun namchan deuh i kan cawl a herh caan zong a um i Pathian nih a kan pekmi caan cu ṭha te hman khawh kan i zuam kha a biapimi si. Nizan ah khan atu i kan cawnmi Moses cauk a panganak Deuteronomy tiah kan rak theihmi a sullam in kan van leh i nawlpek ṭhannak timi cauk a biahmaiṭhi thil umtuning hna kha felfai tein chimnak kan nei in ka thei i Vawleicung ah cauk vialte hi nih hin min a nei ti i min a ngei lomi cauk khi a um lo i a chung bia hngalh khawhnak hi a kan bawmtu cu a cauk min kha a si i a min kan van theih le cangka a chungah zei bia dah um timi cu. kan theih khawh colh ko i cu bantukin mah hi Moses cauk panga hna hi a hlan ahcun anmah Judah mi hna nih cun i uk khat ah an rak fonhmi Torah an rak ti i Pentateuch tiah an rak theihmi si i uk khat a rak si. A hnu ah hin uk nga ah an van ṭhenmi kha a si. Cuticun min dang tete kha an van ngeihter hna i cuticun atu i kan cawnmi hi a hmanung bik a si bantukin a min cu a Mirang min in Deuteronomy tiah kan rak thei i a sullam a thei lomi cu tampi kan um lai caah a sullam in lehmi Baibal atu ah hin a hung chuak ve i cucu keimah lehmi si. Le cuticun a sullam cu nawl pek ṭhannak tiah a min kha ka bunh. I a ruang cem cu nizan ah kan chim cang kha. Nawl pek a rak thei hmaisatu vialte kha ramcar kum 40 an vah lio ah an thi dih cang. Sinai tlang cungin Pathian nih nawl pek a rak pekmi hna Pathian chimmi bia direct bak i hna in a rak theitu vialte kha atu cu leicung ah an um ti lo i an thi dih cang i an tefa hna an fathar lawng lawng nih atu hi Kanaan ram an van naih i Jordan tiva nelrawn nichuahlei kam Moab ram nihin ah Jordan tiah kan theihmi ram ah khua an rak sak lio ah hin Pathian nih Moses hmangin an sinah chim a timhmi cu an pale sin i phung le lam, nawlbia, nawlpek a rak chimmi kha a thar in chimh ṭhan an herh caah ṭhan timi hi hi cauk a tawh a tlaitu a si caah Mirang nih due tiin an thawkmi kha due timi sullam taktak cu ṭhan tinak bantuk kha a si. Zeicah kan tiah cun atu cu an khualtlawnnak kha ramcar khualtlawnnak kha a dong cang lai i cuticun Biakam ram Kanaan ah luh hram an thawk cang lai kha. Mah kha dirhmun kha philh lo ah a ṭha taktak. Cucaah cun hmailei zongah Deuteronomy cauk hi ka rel lai nan ti a si ahcun nan rel hlan, kan rel hlan bakin kan thei dingmi cu ramcar kum 40 khual tlawnnak cu a dong i atu cu biakammi Kanaan ram chungah luh an i thawk cang lai ti kha thil ai ṭhennak bak kha dal thar ah an kal. Dal hlun ah dal hlun a dongh i dal thar ah an kal. Mu chapter old chapter is gone. Mu kha new chapter tein dal thar te ah kal an i tim i cu a hlun le a thar ai ṭhennak i Deuteronomy timi cauk hi si ti hi kan theih a herh taktakmi a si. Cun cu kan theih lio ah theih chih a herh taktakmi pakhat cu kan vawlei cungah hruaitu lianngan bik tiah kan rak theimi Moses kha Cun cu kan Moses cu hruaitu lianngan bik tiah theih a si. Amah hlan ah khan Moses bantuk hruaitu hi vawlei cungah minung an rak um lo. Amah hnu zong ah nihin ni tiang an um ti lo ti si. Hmailei zong ah Moses bantuk hruaitu hi vawlei cungah an um ṭhan lai ti hi ruah khawh a si ti lo. Cucaah cun kan hnunglei ah khan voi hi ka rak chim cang rua. India ram ah Bible sianginn ah kum li ka um i kum li chung cu Mirang holh in Bible kan cawng i kan duh zong ah duh lo zong ah Mirang holh cu zing le zan in kan theih ko i asinain mah kha Mirang holh in kum li chung kan van cawn i kan van lim tikah Kawlram ah ka rak tlung i Kawlram ka rak tlun ah hin kha India ram i kum li chung Mirang holh kan rak theihmi kha theih um ti lo Kawlram ah cun a caan caan ah Kawl holh kan hei theih si ko i culo cu tampi ka Lai holh kha kan hna a lut cang Mirang holh kha kan hna a lut ti lo cu ruangah cun Mirang holh ka theih chun kha ka philh sual lai ti hi ka phah tuk i cu ruangah cun radio ka rak cawk i radio ah zan suimilam 10 bak ah hin a rak chuak tawnmi cu VOA Voice of America mah kha kha special in a rak chuak. Special VOA si. Zeicah special an ti si ahcun Mirang holh a thiam setsai lomi zong nih an theih khawh bak dingin duhsah tein biafang kheh takin an chimmi kha a si. Khakha zan cia te ka ngai. Mah cu ka ngaihmi lakah cun cacawn ning a zan paoh hin a sin ka thei. Cacawn ning a zan paoh ah an chimmi cu zeidah a si ti ahcun American Mosaic timi an chim. Khakha rak chuak. Zeiruangah dah mah hi American Mosaic an ti ti ahcun America ram a rak hruaitu pawl hna kha Moses bantuk kha an chia i cucaah American Mosaic an ti tikah cun Moses bantukin America ram a rak hruaitu hna timi special VOA kha ka rak ngai. Oh, America nih zong nih hin Moses hi zeitluk in dah biapi an rak ruah. An ram hruaitu hmanh an min ah American Moses tiah an rak timi hi tiah ka ruah i cuticun Moses hi vawleicung minung lakah cun hruaitu lianngan bik tiah theih a rak si. Kha atu i Deuteronomy tiah kan theihmi cauk ah hin Moses a chan hmahnung a si ti zong hi theihchih a herh tak tak i Nizan i kan cawnmi dal thum a donghnak lei kha lungleng ngai si ti. Hi. Cang 20 le cang ruknak ka van rel ta lai rak ngai hmanh u. Asinain nanmah ruangah ka cungah Jehovah a thin a hung ngaingai i ka nawlnak kha a cohlang lo. Jehovah nih za cang seh. Hi kong ah hin ka chawn ti hlah. Ruat hmanh u. Pathian kha ka nawl, ka ngaithiam ko law. Kanaan ram ah cun ka luhter ko ti kha a nawl i Pathian nih zeiti hi kong ah ka nawl ti hlah za cang seh a ka ti ee a ti. Cucaah cun caang 20 le caang sarihnak ka van rel hmanh lai. Pisgah tlang ah va kai law nitlak lei le chaklei le thlanglei le nichuahlei kha na mit in cuan hna law hei zoh hna. Zeitintiah Jordan tiva na tan lai lo. Pathian nih fel tein a chim. Jordan tiva na tan lai lo. Asinain na mit tal cun hmu ko. Na ke in na kal lai lo caah na mipum a kal lai lo caah na mit tal in cuan a ti. Pisgah tlang in Kanaan ram vialte cu a mit in Moses nih a conh i a mitthli zong a tla lai, a ṭah zong a ṭap bak lai tiah ka zumh mu. Cucaah cun Mizo pawl nih hla an rak sermi kannih dawn ah cun kan sak zungzalmi cu hmaan ah Mosian Kanaan a thlir a luah zo loin lal thuthlung a phur a timi mu mana Mosia Kanaan a thlir a luah zo loin lal thuthlung a phur a Kanaan ram ropui le a mawi na hmu. Inchir ngai in a ṭapang maw ti hla kan sak tawn si. A hlan ah Moses nih Kanaan ram a conh i a ram dawh ning le ṭhat ning vialte a hmu. Asinain Pathian nih kal a ka siang lo ti a hngalh caah mitthli tla in a ṭap ko lai. Cucu a hmaan bak. Cu ruangah cun Deuteronomy cauk kan cawn lio ah hin zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi mitthlam zong in kan conh dingmi film bantukin zatlan bantukin mitthlam kan zoh i kan hmuh dingmi cu hruaitu lianngan Moses a caan hmanung bik a si. Leicung i a caan hmanung a hman lio caan a si. Kha lio ah khan Moses nih hin a miphun hna sinah chim dingah Pathian nih a pekmi vialte hmanung bik biacah a chimnak farewell speech. Cucaah cun Moses nih a chimmi vialte hi thlahnak biacah farewell speech law te si timi zong kha kan theihpi kha a herh taktak i kha thil sining thei buin hi cauk hi kan rel si a chung bia hngalhnak kha a kan pek i cuticun Pathian biatak hngalhnak kha si. Cu ruangah dal linak tu zi kan zoh dingmi zong hi Lai Bible thiang nih zeitin dah tlang a tar ka thei lo i dal li a tlang tar um ko lai. Moses nih Israel mi kha nawl ngaih awk a forh hna. Oh, ka si si bak. Nawl ngai dingin Moses nih nawl a pek hna, a forh hna. Ha. Cu farewell speech timi taktak cu biachah hmanung hahnak biachah timi cu zeidah chim? Nawl nan ngaih a ṭha ee. Zeiruangah Moses nunnak zeidah um? Kum 40 khual an tlawn lio ah khan Israel mi nawl ngaih lo ning hi a hmuh. Tu le tu nawl mi kha si ral thawh a hmangmi nan si a ti lengmang na ka mu. Ral nan tho cuahmah kum 40 chungin Pathian nan ralchanh keimah zong nan ka ralchanh. Cu ruangah cun kha kum 40 khualtlawn bantuk hin maw Kanaan ram nan um nan luh hnu um lai ci i ralring um u nawl va ngai cang um u kum 40 chung in nan nawl ngaih lonak lungput kha Atu cu nawl nan ngaih a hau cang ee timi hi mah hi dal li ah hin a chim i cuka lakah a thazaang pekmi lakah ka duh taktakmi bia pahnih cu caang sarih le caang riatnak kha a si i Khakha Lai Baibal Thiang nih a ṭial ning le ka lehmi zong hi tlawmpal te cu ai dannak a ṭha veve ko nain an ṭhat ning kha ai dang deuh rua tiah ka ruah. Caang sarih le caang riatnak kha van rel tawi zaangfahnak tein mu Lai Baibal Thiang ah khan. Kannih nih Bawipa kan Pathian kha kan kawh fate Bawipa kan Pathian nih cun a kan naih tluk in naihtu Pathian a ngeimi miphun ngan ahodah a um? Nihin ah nan hmai i ka chiahmi phungbia vialte hi tluk in a ding hringhranmi hna bantuk nawlbia le phunglam hna a ngeimi miphun ngan ahodah a um ve? Wow, mah hi vawlei cungah hin kanmah miphun bantuk miphun an um ṭung lo. Hika zawn ah tlawmpal te Lai Baibal le ka ka lehmi a van dan deuhnak cu kei ka lehmi ahcun zeitin tiah zei bantuk thil paoh ah amah kan auh khawh i kha kan amah kan auh khawh i tiah a van ti. Cuka Mirang Bible ka lehmi New King James Version i a ṭial ning hna cun for Whatever reason we may call upon him. Whatever reason. Zei bantuk dirhmun ah zei bantuk thil zongah amah kan auh i amah nih a rak kan naih i a rak kan aw a rak kan ti peng tu Pathian a ngeimi hi vawleicung miphun dang an um bal maw? Thapekmi bia ṭhat khawh ning cu hi tluk i zeitik caan paoh i zei bantuk thil paoh i Pathian kan kawh tikah a kan naih zungzaltu Pathian a ngeitu hi vawleicung ah an um bal ṭung lo kanmah lawng pe kan si kut cu. Cucaah cun ziah a nawl kan ngaih lai lo. A nawl ngai u mu ti kha. Hika Moses nih thlahnak biachah ah thazaang a van pekmi hna cu a ṭha lawlaw. Cuticun dal li a donghnak lei ah hin zei kong dah kan hmuh ti ahcun kei ka Bible ahcun caang 15 ah khan uh, tlangtar dang a nei. Siasal Bible theng an um maw? Ralrinnak. Oh, siasal biak lo ding ralrinnak ti si. Oh, a ṭha tuk a rak ngei ve ko kha. Zeidah a ralrin a pek cemmi hna siasal kong si. Hmm. Bible ka leh hnu le study Bible kan uh, ka tuah hnu ah hin ka duh zong ah duh lo zong ah ka huam zong ah huam lo zong ah Bible cu ka zoh peng a herh. A hram in kaa thawk, a dong tiang, a hram in kaa thawk, a dong tiang. Cun atu cu computer vawlei ah kan um i computer a ṭhat ning hi Laimi lakhan computer ṭhat ning a teptu cem ka si lai ka ti tawn. Computer zong cu ka thiam tuk lo cu mu. Ka thiam zat hi a tlawm ning cu ca ka ṭial khawh. Ca ka ṭialmi kha edit ka tuah khawh. A computer khan. A palhmi tete remhnak. Cucu ka ruah tikah hin a computer kha ka van zoh e hika zawn te hi aa fonh dingmi kha a rak fonh ti lo ka ti. Computer ka van fonh ai fonh a rem khawh ning cu. Cucun cafang pakhat te kha aa rak hrilh sual. Aa rak hrilh sualmi kha cafang pakhat te kha ka van meh i a lut colh kho. Ka ruahmi cu zeidah si ti aw hi tluk a ṭhami seh hna hmangin Pathian bia ka rak ṭial khawhmi ka ti. Amen, amen. Cu a tling lomi chap khawh si. A hleimi te kha cafang hleimi kha van phiatnak dingah te kha van hmeh a phiat ko cu te. Computer hi um hlah sehlaw catlap zeizat dah a dih hnga i Hmm. Ka, ka ruah tikah zeicah a voi voi tam tuk Genesis in Bethlehem tiang hi ka vel le Peter ka kal lengmang ko ka huam zongah huam lo zongah Cun tikah cun ka hmuhmi cu ka chim cang kha. Pathian nih zeiti lei hmanh in a ngaihthiam khawh lomi sualnak hi milem biak si. A miphun nih milem an biak ahcun a fak bikmi dantatnak in dan a tat colh hna. Cu dantat lakah a fak bik tiah ka ruahmi cu Nan ram an luh hnu i cunglei miphun pahra hna uknak an khualipi Samaria Samaria khualipi kha miphun pahra tohmi si. Mah kha ka khan milem an bia cang. Solomon fapa ruangah si. A hrampi cu Solomon ruangah si. Solomon nih Mon nih miphun dang ah milem biami a ṭhit tikah kha milem biami hna kha a nupi nih an rak luhpi i cuticun Jerusalem temple ah Solomon zong nih a luhpi tikah Pathian cu a lung a fak tuk. Cu ruangah a cunglei miphun pahra kha sal ah a kalpi hlan ah Assyria nih mah kha an khualipi Samaria a dum tikah rawl ei ding an nei lo i zeidah an ei? An chungchuak an fale sa bak an ei. Ruat u. Zeitluk dah kan fale kan dawt hna. Zeitluk dah kan fale an zawn kan ruah hna. Annih zong nih an, an dawt ve hna le an zawn ruah bak ko lai. An chungchuak an fale bak an thah hna i an sa bak an eimi tluk i dantatnak ah a fakmi dantatnak a um kho ti lo tiah. Kha tiang tiang i Pathian nih dan a tatnak kha milem biak ruangah a si. Philh hlah u. Cucaah Pathian nih zeiti lei hmanh a ngaithiam khawh lomi cu milem biak si. A pahnihnak kha porhlawtnak si. Porhlawtnak cu Satan sinin minung nih a comi ro bak si. Satan nih minung a hlen timi a Evi a hlen i a innchungkhar a luhpi kan timi hi a hlenmi minung chungah Satan nih zeidah a chiah colh kan ti si ahcun amah sining bak porhlawtnak kha minung chungah a chiah colh. Cucaah cun aa porhlaw lomi minung hi vawlei cungah pakhat hmanh an um lo. Kan i porhlawtnak a lang le lang lo belte lang khawh lo i phentu zong a nei. Khakha phentu a nei zuar ruangah a lang lo sawsawh si. Kan sifahnak hna nih a phenh. Kan dirhmun dirhmun niam a simi hna hna kan hruk an ngannak hna nih kan i porhlawtnak kha lang kho lo ding in a phenh sawsawh. A phentu a tlak ahcun a phenhmi a lang tawn i aa porhlaw lomi pakhat hmanh kan lo. Cu ruang cun Pathian nih hin a zeiti lei hmanh i a ngaihthiam khawh lomi sualnak pahnihnak porhlawtnak. Cucu Baibal ka leh hnu i a thar in ka nunnak ah ka hmuhmi si. Khakha ka nunnak a fek tein um. Atu Kawlram ah ka um i Kawlram cu milem biaknak ram si. Lai ngaknu pawl nih milem a biami Kawl an vat timi hi ka sum a ting taktak i a ṭih zong ka ṭih. Hi tluk lawmmam in maw Laimi hi kan Pathian ah zumh awk kan rak tlak lo. Milem a biami Kawl hmanh vat a duhmi miphun maw kan si. Atu ka umnak Hakha khuathar hrimhrim cu a ṭih in ka ṭih. Le se comment seh law mah kha ka nunnak fek tein um. Cucaah atu i kan cawnmi dal linak a donghnak lei mu caang 15 in a dong tiang hi zeidah a si a sau ngaingai a dal hi caang 49 tiang bak si. Hika ah hin Moses nih zei ruangah dah saupi in hmanung bik biacah farewell speech a hmanmi ah a hruaimi Pathian miphun hna sinah a cah bikmi cu milem lakah i ralring u law tiah a timi hi. Cucaah milem lakah ralrinnak bia in caang 15 in a dongh tiang caang 49 tiang hi kan hmuhmi si. Cuticun le oh, caang 43 tiang kan ti lai cu. Cuka ah dal nga kan rak chuah tikah hin zei kong dah kan rak hmu tiah cun dal nga chungah cun tlangtar a um ko lai dah ka ti lai Bible thiang zongah zeidah a tar? Nawlbia pahra, nawlpek pahra. Ah, si kha. Nawlbia pahra kong kha. Nawlbia pahra timi hi mu Biakam hlun kan timi bak cu nawlbia pahra hi si. Cucu philh bak lo. Amah Pathian bak zong nih ka biakam my covenant Pathian nih a ti bakmi cu nawlbia pahra hi si. Kei cu nawlbia ka ti lo, nawlpek pahra tiah ka ti cang kha. Mah kha nawl pek pahra nawlbia pahra kha hika ah dal nga ah hin Moses nih cun a rak chim hna i khakha dal li a dongh lei he ai pehtlaih ning zong kha philh bak lo mu. Ka van kir hnawh rih lai. Dal li caang 15 in a dong tiang dengmang hi zei kong i ralrin peknak dah si ti ahcun milem kong i ralrin peknak kha a si. Kha milem chung i an i ralrin khawhnak ding caah zeidah a herh cem ti ahcun Pathian nih lungtlap cungah amah kut amah Pathian kut bak hi a ṭialmi. Mirang nih uh, finger print an ti tikah kut neh kan ti lai i Pathian kut neh bak i ṭialmi nawlbia 113 hna cu Moses nih a ṭialmi si. Moses kut bak i ṭialmi lawng te an si 113 kha. Nawlbia pahra kan timi nawlpek pahra tu cu Moses ṭialmi a si hrim hrim lo i amah Pathian kut bak i ṭialmi a si. Cucu a ṭialnak mun zong lungtlap pahnih ah a si. Khatlei ah panga, khatlei ah panga kha a si. Cucu Sinai tlang ah Moses nih ni 40 le zan 40 rawl a va ulhnak bakin mah hihi a va lakmi si. Mah khakha atu ah Deuteronomy dal nga ah hin zei ruangah dah Moses nih khakha a vun tharchuah ṭhan kan ti ahcun dal linak i milem lakah i ralring u timi kha an i ralrin khawhnak hnga ding caah khuazei in dah an i ralrin lai ti ahcun nawlpek pahra ṭha te i an zulh lawnglawng ah kha milem kha an i ralring kho. Nawlpek pahra zul loin milem lakah ralrin khawh a si ti lo ti hi Moses nih a hngalh caah a thar in kha chanthar minung hna sinah a van chim ṭhanmi cu a si i cuticun hika ah nawlpek pahra lakah a pakhatnak kha kan van zoh a si ahcun caang ruknak van rel ta hmanh. Keimah cu Bawipa na Pathian Izipt ram sal sinak in sal sinak inn chungin an chuahpitu ka si. Kha van peh thluahmah ko. Keimah hlei ah a dang pathian zeihmanh nan ngei hna lai lo. Nangmah caah serchommi siasal cunglei van i a ummi thil a lomi siseh, tanglei vawlei i a ummi thil a lomi siseh, vawlei toi i a ummi ti chung i a ummi thil a lomi siseh, na ser lai lo. An hmaiah na kun in na bia hna lai lo. E, zeitluk in dah a ṭhat. Milem lak i ralrin khawhnak cu zeidah a si? Nawlbia pahra lakah a pakhatnak bak ah keimah hlei in Pathian dang zeihmanh na ngei lai. Kan van kaltakmi zaangfahnak tein hika ah hin caang ruknak te kha Aw kan rel cang ti caang ruknak kha kan van rel cang i keimah hlei in Pathian dang. Hi Baibal ah hi zei ruangah dah Biakam Hlun ah Pathian nih keimah hlei in a dang a um lo. Keimah lawnglawng ka si, keimah lawnglawng ka si a timi pakhat keimah lawnglawng timi kha atu ah oneness timi UPC hna nih mah hi Baibal hi an i lak sual taktakmi Baibal a si i zei ruangah dah Pathian nih keimah lawng lawng a dang an um lo keimah lawnglawng a ti ti ahcun aho sinah dah hi Pathian nih a chim kan ti a miphun sinah Zei ruangah dah a miphun sin hi bi Pathian nih atu le tu a nawl a nawlnak a chan cu Pathian miphun hna kha miphun ti awk tlak bak i an karh cuahmahnak hmun cu milem a biami Pathian tampi a zumtu milem biaknak ram Izipt ah an karh. Cu Izipt ah cun sal an si chap bai. Kha ruat u. An pu le hna cu Izipt mi, an pu le cu Pathian tampi biami an si. Cu ruangah Pathian nih hin a hngalhfianmi cu ka miphun hna hi Pathian tampi a biami hna sal ah kum 400 an rak tang i an pu le hna cu Pathian tampi biatu an si caah annih cu sal an si i an pu le nawl cu zei an ngaih bantuk khan an pu le biakmi Pathian ah khan an pial sual lai ti hi a phan tuk caah Pathian nih atu le atu an nolhmi cu keimah lawnglawng, keimah lawnglawng, keimah lawnglawng a dang a timi si. Zeicah Pathian tampi a biatu ram ah pei kum 400 sal an tan cu. Sal si loin Israel mi tak tu kha bawi sinah selaw Egypt tu kha sal sinah selaw cu ai ning tuk rih. Asinain an pu le cu Pathian tampi biami an sal le cu Pathian pakhat lawng biami an si. An pu le nawl an ngaih sual lai. An pu le khuaruahnak kha an lak sual lai tiah an tuk ca Pathian nih. Pakhat lawng, pakhat lawng, keimah lawng, keimah lawng a ti zungzal lang. A pahnihnak ah zei ruangah dah atu Pathian nih keimah lawnglawng Pathian ka si ti hi remind a tuah lengmang. Zei ruangah dah hngalhter lengmang ti ahcun Egypt ram lawng si hlah ee. An panhmi Kanaan ram cu teh Egypt a kum 400 sal an tan lio ah khan Kanaan ram cu ram lawng a si ṭung lo. Miphun zeizat dah an um kan ti kha nan fiang maw? Phun sarih. Pasarih. Kha miphun pasarih hna kha zei miphun nan si kan ti ahcun Pathian tampi a biatu milem biatu an si. Cu ruangah khaka an va luh tikah thla ram i an kalnak ram i Pathian tampi a biami hna kha an i cawn sual lai ti Pathian nih a phan tuk. Cucaah cun atu ah Moses cauk zong ah kan hmuh lai, Joshua cauk zong kan hmuh lai, zeidah Pathian nih atu le tu nawl a pek. Nan luh tikah Kanaan ram nan luh tikah an pathian vialte nan hrawh cikcek lai, an milem vialte nan hrawh cikcek lai, an lungphun vialte nan hrawh cikcek lai. Zei ruang dah ti? Khana kha Pathian tampi a biami an si caah kha lungput kha an nei lai i keimah lei le van sertu Pathian hi hnunglei chin in milem ah an kir sual lai ti hi Pathian nih a phan tuk caah a si ti kan theih a herh taktak i cu ruangah Pathian pakhat lawng keimah pa lawng keimah lawng a timi van lei hoi na chim lo Pathian nih van lei hoi bia si lo vawlei lei hoi a chimmi si zeicah vawlei ah Pathian tampi a biatu hna lakah a miphun khan um tikah kha hna nawl khan i cawn sual lai tiah phan ca keimah lawng keimah lawng keimah lawng van ah single pa lawng om asilo fapa lawng om ti nak khi a si hrim lo. Hihi oneness pawl nih Pathian bia a contact le a thil umtuning mu background Bible khon hngalh lo ruangah an i lak sual tawn mi si ti zong hi kan theih chih a herh. Okay. Cu ruangah cun dal nga i zei ruangah dah Pathian nih hin Nawlpek pahra kha Moses bangin chanthar minung hna a chimh hna tiah cun milem lakah an i ralrin khawhnak hnga ding caah a si ti. Hi dal nga a dihlak tlangkomhtu biatak cu a si. Milem lakah an i ralrin khawhnak hnga ding caah chanhlun vialte an thih hnu i atu chanthar hna nih Sinai tlang cungin Pathian nih amah kut bak i a ṭialmi nawlbia pahra, nawlpek pahra kha an theih ve a herh. Zeicah a hlan i a rak theitu Sinai tlang hram ah a rak umtu vialte kha an um ti lo. Atu cu an tefa thar lawng an si caah Moses nih a thar in a van hngalhter ṭhannak a si ti zong kan hngalh chih hi a herh ngai ngai i cuticun dal ruknak zongah kan kai manh i zeidah a si tiah cun dal ruknak ah hin Lai Baibal thiang ah zeidah tlangtar? Mi zapi nih an ṭih. Eh, sorry, sorry. Nawlbia ngan. Dal ruknak ah. Nawlbia ngan ti, nawlbia ngan. Oh, nawlbia ngan ti na tlangtar. Sia ṭha tuk hringhran. Nawlpek ngan bik, kei cu ka tarmi cu nawlpek ngan bik tiah zeidah a ngan bik ti kha a si. Mah hihi Biakam Thar zongah Jesuh zong an rak hal kha mu. Jesuh chan lio ah Judah mi hna Jesuh sinah an rak hal. Marka dal 12 caang 20 le caang 9 in 32 ah khan felten kan hmuh ko kha. I van zoh ta zong a ṭha men lai dah ka ti. Marka dal 12 caang 20 le caang 9 in 32 tiang kha van rel ta. Jesuh nih a leh i, Israel mi hna, ngai tuah u, Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa a si. Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak le nan ruahnak dihlak le nan thazaang dihlak in nan dawt lai ti hi a biapi, a biapi bik cu a si. Cun a pahnihnak cu nan innpa kha nanmah nan, nan i dawt bantukin nan dawt hna lai ti hi a si. Hi hna pahnihnak in a biapi deuhmi nawlbia dang an um ti lo tiah a ti. Tak tak hika zawn ah hin a cunglei kha kan van rel lo i a cunglei ah khan bia an halmi Caang 20 le caang 8 keimah nih ka van rel lai, Lai Baibal thiang ka van rel lai. Cuka ahcun bia an i almi a rak theitu phungbia cawnpiaktu saya pakhat a rak um. Jesuh nih Sadusi mi hna cu ṭhalo tein a leh hna ti kha an theih tikah an ra i nawlbia lakah hin zeidah a biapi bik tiah an hal. Mah kha an halmi lehnak ah Jesuh nih a rak hmanmi cu a ngan bikmi cu Bawipa na Pathian, Jehovah na Pathian cu na lungthin dihlak, na nunnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai. Cucu a ngan bik a si. A van changtu a pahnihnak cu nangmah naa dawt bangin na innpa na dawt lai ti hi a cang. Cucaah cun hika ah dal ruk ah hin nawl biangan bik asilo nawl pek ngan bik cu Moses nih a thih hlan i hmanung bik a biachah ah Jehovah na Pathian na lungthin dihlak, na nunnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai ti kha a rak chimmi a si. Cucu nawlbia ngan bik a si. Le cuticun minung timi nih hin Pathian hi kan zumh i a lam kan zulh ding a si ahcun hihi a biapi i atu hi uh, C ministry hmangin sermon panga record kan tuah i atu hi an hlunh cuahmah i pakhat a pathumnak an hlut record an rak tuahmi kha a rak ṭha lo i atu hi nihin hi chun nazi pakhat ah record tuah ṭhan ding ka si. Cuka zong ah cun ka chim i Falam holh in a si, C ministry ah si. Cu cu cuka ka chimmi cu a hrin ṭhanmi zumtu nih leicung kan nun chungah kan zulh ding a simi nawlpek thar Jesuh nih a kan pekmi hi pahnih a si. Cu pahnih lakah a pakhatnak cu John dal 13 caang 34 ah Jesuh nih nawlbia thar cucu Lai Bible thiang sining ke ka lehmi ah nawlbia ka ti lo nawlpek thar nawlpek thar kan pek hna keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u ti kha amah Jesuh bak zong nih nawlpek thar a kan pek mi si. Cucaah cun hrin ṭhanmi zumtu born again believer kan timi nih leicung kan nun chungah kan zulh hrihrim ding a simi nawlpek thar cu amah nih a kan dawt bantuk tein kan zumtu hawi, kan minung hawi kan dawt hi a si. Khakha amah Jesuh zong nih a rak chimmi si. Le cuticun tuzing kan cawnmi Deuteronomy dal ruknak ah hin Israel miphun nih an zulh dingah nawlbia ngan bik cu miphun caah a thimtu an Pathian kha an lungthin dihlak le an nunnak dihlak an ṭhawnnak dihlak in kha Pathian an dawt a si. Kannih zong kan si bak. Johan cakuat kan rel ahcun amah nih a kan dawt hmasat caah kan dawt ve. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a ngeihchun fapa a pek. Dawt hringhran hnu ah ngeihchun timi cu ngeihmi dihlak a tangmi um lo tinak si. Ngeihmi dihlak pek i dawtmi kan si. Cun a kan pekmi a fapa nih vailamtahnak thing cungah a nunnak a cheubang a kan pe lo. A nunnak dihlak a kan pek ṭhan. Pa Pathian nih a ngeihmi dihlak fapa a kan pek. Fapa Jesuh nih vailam ah a nunnak dihlak a kan pek ṭhan a kan dawt. Cucaah kannih zumtu zong nih amah kan dawt cu Johan cakuat ah amah nih a kan dawt hmasat caah kannih zong nih kan dawt ve. Cucu nihin ah kanmah zumtu ca zongah atu i Deuteronomy dal ruk kan cawnmi hi a biapi tak i annih Israel mi nih cun Pathian dawt hi an i harh deuh zong a si kho ko. Asinain nang le kei nih hin cun kan i harh awk si lo. Zeicah? Ngeihchun fapa pek tiang i dawtmi kan si. Annih cu ram pe pek ko hna cu Pathian nih Kanaan ram a pek hna i an ral kut cun Pathian nih a phunphun in a khamh hna. Calong silo an ram car kum 40 chungah an herhmi ti le rawl vialte cu a pek ko hna. Khakha an hngalh ahcun an dawt bak ve ko lai. Annih comi cu leicung thil si. Nang le kei nih kan comi tu cu leicung thil menmen si lo. Zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ngeihmi dihlak pek i dawtmi kan si ti hi kan i hngalh a si ahcun ziah Pathian dawt hi kan i harh lai mu. Cucu tu zing zong ah kan i ruah cu a herh ngaingai i cuticun hika dal ruk ah hin a kha a hram thawk in kan van hmuh i a tanglei dal ruk a tanglei caang hra cungah khan tlangtar dang kei ka Bible nih a nei i nannih Bible nih a nem a nei lo ka thei lo. Nawl ngai lo in um lo ding. Oh, nawl ngai lo in um lo ding. Hika ah hin a ṭha ngaingai. Nawl ngai lomi ralrin peknak. Ha. Pathian nawl hi an ngaih lo sual a si ahcun zeidah an ton lai timi hi Moses nih ralrin a rak pek bak hna i cuka i ralrin a pekmi lakah cun caang 15nak zawn te van rel ta usih law zaangfahnak tein mu. A nawl an ngai lo sual a zeidah an ton lai. Zeitintiah nannih lakah a ummi Bawipa nan Pathian cu Pathian nahchuak a si i Bawipa nan Oh, zaangfahnak tein mu. Zaangfahnak tein caang 14 khan van rel hnik. Nan kiangkap ah a ummi hna an pathian, pathian dang hna cu nan zul hna lai lo. Zeitintiah nannih lak i nannih lakah a ummi Bawipa nan Pathian cu Pathian nahchuak a si i Bawipa nan Pathian thinhunnak cu a alh i vawlei cung in nannih cu an hrawh sual hna nakhnga lo nan zul hna lai lo. Oh, an hrawh sual nak hna lo tiah chim i a ṭha ngai. Ka lehmi Bible van rel ve ning law, nan velchum dihlak i mibu hna Pathian, Pathian dang kha nan zul lai lo. Hika zawn ah Pathian tiah ṭialmi pi a fami lawng te a hman lai. Mah kha kha chinchiah ding si. Le Laimi hi atu a Facebook ah Lai catial kan van i thok hna i cio hna kan tial i Laimi catial rel cu ningzak ngaingai zong a si. Pathian hna hi dawh pi fate khan an hman i hiti zei Pathian kong dah na chim ee tiah comment hi ka tuah tawn i na chimmi Pathian hi zei Pathian sertu Pathian maw si zei na ka ti tawn na. Laimi nih hin Lai catial zong atu tiang kan thiam lo tuk na hi khuaruahhar si. Kan cawn a hau ko si e. Zei comment selaw Kawl ca le Kawl holh nih cun pei a kan dol dih cu. Atu ah ramdang ah kan um i ramdang kan um hnu ah ramdang ummi hna nih Kawl ca nan thei ti lo, Kawl holh nan thei ti lo i Mirang ca he Lai ca he rel hram kan van thok i Lai ca tial hram kan van thok hin kan tlau chuak ko Lai ca tial zong kan mawh lo cu te kan cawn a hau. Cucaah Pathian timi ah khan pi a fami a hman ahcun vawleicung Pathian milem Pathian a si ti zong kan hngalh a herh. Cucaah tlang 14nak ah Pathian voi hnih a um. Nan velchum dihlak i mibu hna Pathian, Pathian dang kha nan zul lai lo. Pi a fa veve. Tanglei, tanglei nga. Zeitintiah nan lakah a ummi Jehovah nan Pathian pi a nganmi a hman cang lai. Cu ham a hmangmi kha ka khan Lai Bible te hnah suah ti si lo maw? Hnah chuah biafang a hman lai. Hi ka hnah chuah timi hi ka rak hman hmasa. Ka leh hmasatmi Bible ah khan hnah chuah timi ka hman nain hnah chuah ti hi a ṭhalei nakin a ṭhalo lei kan hmanmi a tam tuk. Cucaah cun Falam mi pakhat ka hawikom ka rianṭuantu nih ka lehmi Baibal kha a rak rel tikah Sayapa, hnahchuah na timi hi Laimi nih kan hmanmi biafang ah a ṭhalei a um bal lo, a ṭhalo lei si ee. A si ngai ka ti. Cucaah cun atu i ka van thlen ṭhanmi cu hnahchuah timi vialte kha ham, ham a hmangmi ti ka si. Tlangval nih a ngaknu kha a ham bak. Ngaknu zong nih a tlangval a ham. Cun kan i um hnu zongah pa nih a nupi a ham. Tlangval dang he ni kom cu a duh bak lai lo, a ham cu teh hamnak si kha kha. Cucu ham timi in ka leh i Pathian cu ham a hmangmi Pathian a si. Cu lo ahcun Jehovah nan Pathian thin kha nanmah ralchanh in a alh lai i vawlei cungin hloh dih nan si sual lai. Pathian hi nan dawt lo i Pathian hi vawleicung Pathian ah hlawh nan hlan tak ṭhan a si ahcun mu vawleicung bakin an hloh dih hna lai. Cucu zei ruangah ham a hman cah si. Ham hmangmi Pathian a si. An ham hna. Miphun ca pe an thim hna cu an thianter hna. Cucaah cun nawl a ngai lomi hna ralrin a peknak ah hin leicung dihlak a hloh nan si lai a timi hi cucu a taktak in Kanaan ram an luh hnu a phan maw? Phan e. Zohhmanh u, cunglei miphun pahra umnak kha A kum zong kan cawn cang kha mu. Kum zeizat kan ti kha BC 722 kum bak ah Assyria cozah nih a hloh cikcek hna i pa vialte pakhat hmanh tang loin Assyria sal ah an tang dih. BC 722 ah. Tanglei miphun pahnih umnak te Jerusalem khuapi te zeitik kum a si kha a kum nan i chingchiah maw? Milem an biak ruangah zei thil dah cang? A kum cu zeitik kum a si? BC 586 kum December thla bak ah Jerusalem khuapi cu a rawk cik cek i fanu faparel cawk lo Jerusalem khualai ah an thah hna i an thah lomi a nungmi vialte kha Babylon ah sal ah an tang dih. Cucaah cun atu i kan relmi kha nawl nan ngaih lo i milem nan an biak sual citcet a si ahcun vawlei cung in aan hloh dih hna lai mu tiah Moses nih chanthar minung hna ralrin a pekmi cu a ṭha lawlaw mi a si. Cucaah cun hi dal ruk kan timi ah hin chinchiah awk a tlak taktakmi cu an i ralrin dingmi thil tampi vawleicung an pumsa sualnak tampi um ko ee. Asinain kha vialte lakah an i ralrin dingmi cu nawlbia pahra lakah a pakhatnak le pahnihnak ah keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo. Milem na ser hrim hrim lai lo timi nawl kha an ngaih lo sual a si ahcun vawlei cung in a hloh dih hna lai. Moses nih ralrin a rak pek i a pek ning tein Kanaan ram an luh hnu ah an rau lo. Milem an bia ṭhan i a nawl an ngaih lo tikah a hloh dih ko hna. Ṭihnung bak si. Cucaah Pathian cu a bia ah a dir timi zong kan theih chih a herh tak takmi si. Hi dal ruk chungah hin nawl ngai lomi ralrin peknak lakah a biapi bikmi ralrin peknak cu Serchommi milem siasal an biak sual citcet ahcun vawlei cung in hloh dih cikcek an si lainak tiang kha ralrin Moses nih a pek chungmi hna an si. Hihi dal ruk a donghnak zong kha a si ti hi kan hngalh tuzing ah a herh taktakmi a si. Cuticun tuzing ah hin Hi Deuteronomy dal li, dal nga, dal ruk chungah zeiset dah kan hmuh tiah cun Moses nih a caan hmanung ah hmanung bik bia a cahmi farewell speech a neihmi lakah hin ralrin a pek cuahmah ko hna i zei zong ah ralrin a pek kan ti kha Moses nih a hngalh hna cu teh. Kum 40 chung a hruai hna le pei mi zeidah an si a hngalh cu. Tu le tu ral thawh a hmangmi Pathian lawng hmanh si loin Pathian nih anmah hruaitu dingah a thimmi an hruaitu Moses tiangin a ralchanh a hmangmi, ralthawh a hmangmi an si kha Moses nih a hngalh tikah cuticun ramcar kum 40 khualtlawn a van dong i ramthar Kanaan an luh tikah Thla ramcar kum 40 bantuk i an lung a khon ṭhan i ralthawh an hman i Pathian ka nunglei an chinmi le man biak ahcun zeitluk in an ca a poi lai ti kha a hngalh caah Dal li in ralrin pek a thawk i dal nga ahcun ralrin peknak a zeidah a si? Nawlbia pahra bak kha a van langhter hna. Zoh hi hi Sinai tlang in Pathian nih a ka pekmi si hi. Mah hihi i kalpi u, i nunpi u. Cucaah dal ruk ah cu Pathian cu nan dawt lai. Nan dawt lo sual i a nawl nan ngaih lo sual ahcun mu. Zeiti leicung in an hloh dih hna lai i thei. Tiah Moses nih a caan hmanung ah a dawt tukmi a miphun a hruaimi hna cu hmanung bik biacah a chim i kan cawn ṭhan dingmi vialte zong hi mu mah kha lungput kha nei u. Kha lungput nan ngeih ahcun a ca a ca a dal chungah bia dihlak kan kal lo zongah lungpem a fawi tuk cang. A tlangtar zong in a chung bia kha kan pemh cuahmah ko. Khakha thil umtu ning a si ti kha tu zing ah thei hna usih law ti kha hi dal li dal nga dal ruk in kan hmuhmi Pathian biatak si. Kan ca zongah sullam zeitluk in dah a ngeih timi zong kha kan theih. Kannih cu ngeihchun fapa pek tiang i dawtmi le a fa a rocotu ah sermi kan si. Israel miphun nakin a let tampin kan van a ṭha deuh ti zong kan hngalh i hi tluk in fa sinak ro kan co hnu zongah kannih zong nih a nawlngaihnak chungah kan luh a herh ning kha kan i hngalh. A ṭha Pathian nih kan dihlak za thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. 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 Ka pa a ṭha taktak kan i lawm tuk. Ah, tuzan ah hi ti bantuk in ah, ka pa nih ah, a ningcang tein hramthawknak, cun chuahlanhnak, cun milurelnak, mu cun atu i nawl pek ṭhannak hei ti bantukin fiang taktak in a vun kan leh piak tikah hin mi tampi zei kan ti lai Bible hi a hlannak in hin kan fiang deuh cio lai ti zong hi zumhnak ka nei. Cun a hlei khun in a chimmi te ah khan kannih Bawipa nih a kan zaangfahmi ram khatnak ka ti la ma ram thumnak ka ti la a let lam ram ram hin Laimi hi kan holh le zeiti si zong ah kan ziak ning kha language kha kan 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 lungpian kha biapit ve caah khan ram thumnak hi te ko si ram thumnak a phanmi fanau zong kha command timi kha vai command timi cu nawlbia timi le command timi cu kan cawh viar cang cu mu zaruk le 13 law timi zong kha kan cawh viar cang caah khan atu ka pa nih nawlpek tiin a kan leh piak tikah hin nizan i kan pa nih evangelist nih Bible leh ding si lo timi zong cu a hmaan ve ko lai nain let hlah law zeitin thla cu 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 an remh ne ṭung lo ahcun cu cu cun maw a hmaan lo ti kan theih ko bu pi cun leh ngam lo cun kan um peng la mu i kha tikah khan mirang mirang leader pawl nih an chimmi kha uar ngaimi cu leader pakhat nih cun true leader nih cun vai a hmaan lo timi cu brick bak ding ti kha si caah khan hi nawlbia te hna nawlpek ti na van kan leh piak te khan a hmaan bakmi si ko caah khan na cungah kan lawm timi te zong kha van nolh ṭhan ta ka duh. Cun pakhat te hika zawn ah hin van forh ka van in duh mi hna cu hika hin Bible ca hi biatak tein a cawngmi hi kan tampi caah khan ka pa i a kan chimmi pawl hi i kan hna nih a ngaih kan mit nih a rel i a kan mit nih a rel ah hin cun ka pa nih hin a buak tlak deuh a van kan kalpi caah a chung bia hi vai word by word in a kan kalpi lo caah khan nan rak rel cio ah khan a ṭha a rel nan rel khawh lo sual san ahcun i Bible vei ma lo ah khan nan hmuh lo sual ah khan laimp4.com timi te ah khan rak kal u law ka zawn ah khan laimp4.com timi te ah khan rak kal u law kha ka khan audio Bible biakam hlun pawl kha audio in ngaih khawh si lai. Kha ka te ah khan Deuteronomy kha a nolh in rak i nolh peng u rawl nan chuan pah ah nan ṭhut nan dir pah ah rian nan ṭuan pah ah rak i nolh peng u law ka pa nih a kan cawnpiak tikah hin fawi tein nan char khawh lai i cuticun a chung bia vai a kan kalpi tikah khan kan a fiang chinchin lai timi te kha laimp4.com te ah khan rak kal u timi te kha ka hin vun vun chim ka duh i ka pa kan a lawm tuk a ṭih cia tuk mi na si caah khan te na caan kai keimah zong ṭih cia ka van i zuam lai. Hi hi Bawipa nih a kan fialmi zong a si, ṭhanchonak zong a si i keimah hrimhrim zong kha ṭih cia ka van i zuam lai, kanmah Lungmali ministry zong kha ṭih cia kan van i zuam lai timi te kha kha zon te hin ka van chim ta i kan i lawm tuk hringhran. Thaizing an tong hna lai. Ka pa, nangmah nih vai ah funtom na duh ahcun vun funtom law cuticun thla rak kan campiak law kan dihter ko lai. Pathian nih rem a ti cun thaizing ah i ton ṭhan a caan hmaan te kan i tim lai i kan i ton hlan ah dal sarih, dal riat, dal kua, a herh ahcun dal hra tiang zong kha caan nan ngeih a si le rak zoh chung hna u law i tong ṭhan dingin timhlamhnak thar nei hna usih. Thla ka cam lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk tuzing zongah hin caan ṭha na kan pek kan seh thil zong zeihmanh rawhralnak um lo te dawnkhan lo tein na kan tlaihpiak kan i lawm tuk i hi na bia kan cawnmi chungah hin na biatak ah an dir khawhnak hnga ding caah na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak zong a thar in tlung ko seh. Thaizing lei zongah peh ṭhan lengmang kan timh i hi kan i timhnak zong hi a hlawhtlinnak kanmah a um lo ti kan hngalh caah caan ṭha kan pe law kan seh hmanmi thilri hna zong hi rawhralnak le dawnkhantu a can sualnak hnga lo nangmah nih a thar in kan tlaihpiak hram ko. Zeizong vialte hi na sunparnak ah cang dih seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha Oh, bang ṭha di neu kha. Thaizing ah kan i tong ṭhan lai. Amen.